wena. Uyaphi? Uyindawo kodwa ubezihlangu. Jomame lapha wena. Uzukulinga uyibalise lo mleni wenzeke yaphi izolo ndiva. Kubulala, uthatha umzimba wakho ndowulahla kude le. Mazuphinde ubone. Yandiva. Linge nje uyibalise apha endlini enwenzekileyo. Ndakuqhala uqhoqho. Yava? Otherwise bekumnandi izolo le. Namhlanje sophinda. Elana, kutheni uxotha? Khani ngixelele mangifuna ukuyecabana, khani ngixelele. Hayi lo mntana. Lezi zinto ezindika apha kuwo. Uyaxotha. Umntana utheni noxotha umntana omncane ngohlo? Akazi mali umuntu ephila. Mali umuntu ephila. Hayi mana lo mntana uthini na? Mamela kutheni uthethe uyakwazi lento ba uthini uyakwazi ukwenze lo? Uyawathi mangiphile ngamkhulisa futhi ngakakuni. Mamela la. Kaloku la mntu. Mamela ngijwayele uqinisa nawe. Desmond umzala wami. Yaqala la nto. Engumzala wami nje. Ungumalume wakho. Yayiva ka? Sonke ithike into. Umalume wakho yamazi ba uyagula. Ubungayazi. Uyayazi ke. Ndithi ke kuwe umalume wakho egula nje. Unalesifo ekuthiwa i-AIDS. Yayiva? So ndithi ke kuwe umalume wakho ukuze aphile kunyanzelekile uba ave alale nomntana ongumntombi oseyintombi nto ukuze esasifo sakhe sizophela. Ngaphandle ke if ufuna ungibona ndifele umzala wami ufuna uthini? Ufuna baphele bonke abantu balendlini ndisale nawe ufuna sihlale sobabili apha endlini uzofaka lo. If uzosumane umane uthethe jonga uzomamela lento ayithethayo ungamane ukhwaze umane uthetha okokoko. Yeah, uzoba right man, uzoba right. Ufuna ugoduka uzoya mamakho lo wena waza apha kumendle wabuthi makazini ufuna uhlala nawe mina umama anikwazi uhlala nomama musela utshwala okokoko kokungashona. Ngoba ngifuna ku-right uba uphume apha endlini uthathe zonke iindaba zala endlini uhambe uzixelela umamakho. Ufuna thini umamakho? Ufuna umamakho aphume phaa endlini yakhe enxile njalo ahambe aye phaa emapoliseni ahambe ayoxela izinto ezenzeka apha endlini. Ufuna ukubona ndibotshwa yonto ufuna uyibona namntana. Ufuna ukuthi wena uthethe over kulo mzi kube ibe nguwe umamala ekhaya yonto ifuna emzini wam edawakhe ngezandla sam. Tata kalo ndakubuza. Awu phila mafilezi. Hey. Ngincisa. Right nje. Nenza ndibona ngincisa. Lo mntana yonke into ayenza lo mntana uyaxoxa manje. Jonga la ngakubale kuye pha ekamera uya pha uyolanda uyafaka la wasingiyapha evaskomini yo. Ngiyaqhumana kuletha manje. Qha wena mfundini. Manje mina namhlanje imandi. Nandi. Mamela wo. Akanja. Desmond. Ngizenza ungakulinge. Ungakulinge kaloku uzone-actela apha. Lo mntana lo suka apha ngoku. Ungenza nto? Uthini? Uthi lo mntana ulala phaa erumini. Jintile. Isibhanqo unana sixelele loo nto. Desmond. Ufuna ubona ngiyabhadlezela. Ufuna njejele. Lo mntana
Relax. Endixelele nje uqifa uzoxelela mina ndakhe or uzawuphuma apha ahamba yokhwaza lesi sitrato sokuba kwenzeka ntona apha endlini. Ngenxa zakho. Shothi sesibhange ngone soyike sayakha ngizoyike sona. Ngizawudibana nawe. Umoyikisile. Uzawundazi. Uyayibona ke ngoku ukumayikisa kwakho. Suwara ngizawudishana naye uzawundazi bani ngibani. Hlisa umoya manje Awunezinto. Hey unamanyundululu wena. Uyenza ibhidini ngiyamkhulisa lo mntana. Ngiyamkhulisa. Fanele azazi ke lokho izinto esakhula yaqo. Hey nezinto. Azoyazi le near future zenziwe into ezinje. Yabo? Hayi unamanyundululu. Hlisa umoya. Ithelikazi manje fanele yazi bazenziwe izinto manje. Yabo? Move busy up. Nawe nganitya lona. Khona buyithangile. Khawume nala. Ngabajonga lo mntana. uBeulah nomyeni wakhe baba sengozini basweleka. Mna onyanzeleka ngihlale noDesmond. Mina zanethile ndacinga iqhinga enaniba liza kundinceda kuba nakuDesmond impatho yayingekho ntle. Akho mntu wayeyazi into eyayisenzeka endlini ngaphandle kwam naye. Unayo kuwe lento yafuna ndide ndikuleqa uyaphi ndizapha uyaphi uzoxabanisa noDesmond mani masambe kodwa uyithethe ingane kuza ngantoni kutheni uDesmond engafuni kangaka ndixela uba kwenza ngantoni yabona mna ndakubuza 5 years ago uba kwenza ngantoni between wena noDesmond utheni angafuni kangaka nawe uDesmond yena nguye ozodila nawe give me there sambe Ngisabantu uzawudazi namhlanje we uthe ungomameli yelanga ufuna ndithini nje nawe andithi abantu bebekuhlukumeza uBeulah nendoda yakhe baswelekile ngoni busy ngizama ukuphatha kahle wena uphuma isithuba wena uzenza clever ngompi lo mzocimbu zayo kuyiphatha kahle ku awunakhaya la ngalona mehlala lapha kuwe engqondweni yami mame sekutheni ngoba uzafuna nixesha abantu bakhangele babuye nawe Jomela uzophinda uyenze le nto yenzileyo yeva zakubulala ufefilanga Funde into yenzayo kanjani andithandi nyani into yenzayo elanga kanjani ndenza umuntu ombi ngoku manje uyandihlukumeza langa manje uyandihlukumeza nyani manje ngiyazama apha ndizama ukubonisa uba ndingumuntu right ndizama ukuphatha kahle indlela ondibulela ngayo le indlela ondibulela ngayo le langa ndiyazama ukubonisa uba ndingumuntu right mose apha mose ndirayithi langa ndilungile into engefuniyo kucapukiswa ndifuni tu loo nto leyo ndiyaxolisa mani ngale ndlela ndikubambe ngayo sowandicapukisa nawe ndiyaxolisa nyani kodwa into engazoyixolisela kungxolisa ndiza kungxolisa kakufanele awulifuni kunye awufuni uyotya mamela malanga sukoyika mani ndiyayiqonda uba ndikuthusile sukoyika ndirayithi azophinda yenzeke le nto yenzekileyo uqinisekile awufuni uyotya But why yonke lento beyithetha ingathi kwamna yonke lanto le aniyafana nje nalento ibisenzeka kum and why ezakuthi lanto yenzeke kulaa mntana njengoba laa mntana erejiwe ibimfanele yonke lanto ibisenzeka kuyo Kangamenshini negama lakho cacile bebengathethi nawe besenza nje example and yamazi kodwa mpha unjani usoloko senza imizekelo nje engamake sense. So when I'm done, just be cool with it. Ube right, okay?
Ntoni, alright? Yazi enye into endiconcerned ngayo zii-results zakho za-last term. Uzibonile uba zidrophile? Kwenzeka ntoni? Uyayazi nje uba kwenzeka ntoni kum. Ya, aDesmond lowana ngoba ngulona ungabanjwayo nobanjwa. Ngulona oomakhelwane abakhala ngayo. But ke wena kofuneka uphushe nje encwadini zakho. Ulona. Say man. Ebengalanga kancane 5 rand protection fee uyikhupha namhlanje esikolweni. Anamali yakho mna, ntoni ubungibhulisha namali yakho msha. I-protection fee yantoni wena? Zakuxela kumisi yazi wena ngale nto yenzayo. Uhambe, kunentoni? Hamba. Ya, ke le bhuli le sazipasi le ngapasi nopasi uzophelela So gaina ntoni? Asike simshiya sokhona itaxi futhi. Yibona mina namhlanje. It's one of those days sana. Yeah, afternoon comes. Afternoon class. No, Andy. Why? Che. Utheni wena namhlanje na? Usike wa down, wabhora utheni? Kwenzeka ntoni? Anandwa. Langa, ndiyakwazi uyichomi yam and kudala ndakwazi. Thetha. Utheni? I'm fine. Yabona uba awuthethi nyani ngoba uyaxoka ngoku. Ndizawube ndithatha iincwadi zam ndihambe. Right? Yeah. Okay, in that case, sisebenze nje homework. Sizogqiba ngayo yonke lento. Yazi mna ingase apha kume life singanganikwa ka homework. Akho nto ndijika ngathi i-homework mna sana. Okoko. Miss homework. Sana mna andizovana naye lento. Biko page banana. Langa utheni? Hayi Langa, ntoni ngoku? Langa.